Nej, Mann, du dich weg. So, wir reisen jetzt noch zur Dämmerwacht, dät ich sagen. Weil mir schon in der Naht sind. Und morgen geht's jetzt so richtig los mit die Vampire, oder? Ja, pass auf, Dämmerwacht, die Richtung. Und da hinten? Dämmerwacht, was ist da das? Was kann er so genau? Das ist grad die Frage, ob ich da rundum komm. Was machst du da? So, da bin ich jetzt ganz woanders. Scheiße. Hätt den anderen Weg laufen sollen. Was hab ich denn da rum? Aus Wölfe, mein ich. Hey, fick. Wolfsgesindel. Ja, Mann, schalt das frei. Dann bin ich gleich wieder fort. Die Schutzburg. Aha. Ein Kaiserlicher? Ihr dort! Als Offizier der kaiserlichen Armee brauche ich eure Unterstützung, um meine Mission zu beenden. Der General schickt mich, um eine mächtige Waffe für die Kriegsführung zu besorgen. Das war die letzte große Bastion des Drachenkultes und die Maske ihres Anführers soll sehr mächtig gewesen sein. Sehr gut. Meinen Forschungen zufolge könnte Skorm Schneeläufer nach der Belagerung einen Teil seines Tagebuchs hier zurückgelassen haben. Ich glaube, es sollte Hinweise darüber enthalten, wie man die blockierten Bereiche der Und bevor wir in die Schutzburg gehen, gehen wir erstmal zur Dämmerwacht. Rahgots Maske. Die holen wir später. Aha, da drüben. Ich mein, ich kann da ein bissel besser schauen. So, das heißt, wir sausen den Berg wieder runter. Aber wie komm ich da uff? Weiter genau da drum. Oder geht da e Weg uff? Wobei, da, ha? Schaut schon gut aus. Oh Gott. Bär. Bär, reiß dich zusammen. Er kommt gleich. Der Meister Petz. Der Höhlenbär ohne Höhle. Ich habe genug von euch. Du, geh, führ dir nix auf. Der fühlt sich einfach, als tät er immer noch was tun. Okay, Mann. Und da ist der Anführer. Stendas Stern. Die Wiederherstellung verbessert. Das Leiden, das dir Daedra verursachen, wird nicht ungestraft bleiben. Wächter. Aha. Möge Stendas Gnade mit euch sein. Die Gnade von Stenda erstreckt sich nicht auf die Daedra-Anbeter. Wandelt allzeit im Licht, oder wir werden euch hineinziehen. Ja, Freunde, so ein Anführer. Treffen wir auf diese blöden Wächter, die da rumbeten. Also, warte mal. Da geht noch e Stückl weiter. Ja, da müsst ihr fast. Der bescheuert. Noch e Stückl in die Richtung. Kann nicht sein. Also en Plan hab ich keinen mehr, wo ich da bin. Ich glaub, en Fuchs muss ich aa nicht fragen. Der Mann, der kennt sich genauso wenig aus. So, da ist Blut. Immer gut umme, gell? Aha. Der wütet da. Gut, geht schon mal her da. Haben wir was zu braten. Pass auf, ist schon durch. Ein Elfenhelm. Ja gut, immerhin e paar Moneten. So, jetzt steh ich da rum. Aber von der Dämmerwach kaa Spur, gell? Ich glaab, ich muss da um. Wobei. Glaab ich net gedacht, dass ich da einfach renn. Scheiße. Ich krieg die Krise mit der Dämmerwacht. Oder ich laaf direkt dahinter. Aber hallo. In die Richtung kann ich net geh. Net dei Ernst? Da schee. Scheiße. Das war das Ende der Matrix. Oh Gott. Der möcht was. Und? Bretone. Gefällt euch das? Ja, bretonischer Kasperl. Himmelsrand gehört den Nord. Der Bretone, das Fertel braucht er nimmer. Drei Dynamit. Das Dumme is grad, die Dämmerwach find ich net. So, da könne mer jetzt wieder drauf, oder? Zu dem Turm. Hey, da los. Ich glaab, die haben gefeiert. Und haben die Bude abgerissen. Du Sommerbär, Pfoten weg. Da haben wir mühselig zusammengestohlen. Jetzt frisst die Sau mein Pferd schee. Also Vorsicht. Trotzdem. Wobei, jetzt hat er Hunger auf Kotzen. Unten zum Baum, nix, gell? Pass auf. Bärenfertel tot. Toll. A langi Freud hab ich net dra ghabt. Des is en Drache, kann des sei? Der fehlt mer grad noch. Bin ja grad auf der verzweifelten Suche nach der Dämmerwacht. So, da unten ist der nächste Bär. Ihr müsst genau da vorn sei. Ah, Bär, da war nix. Da treibt der Fuchs schön. Selbstmörderfuchs schön. Hat sich umgebracht. Lieber Gott. Und dort drum war die Schutzburg. Geh durch.